Ringgit Malaysia tidak diakui di negara ini dan justru rupiah Indonesia paling dihargai di negara. Betul ke duit ringgit Malaysia tak laku dekat luar negara? Pengumuman kepada semua, ringgit adalah mata wang tercorot di Asia selepas yen. Tapi itu bukan berita tahun 2023 ke? Silap lah. Tahun ni tahun 2024. Semula. Pengumuman kepada semua. Ringgit telah menjadi Asia Best Performing Currency setakat ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semuanya sehat-sehat sahaja. Dan yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, jangan lupa bantu sokongannya dengan like, komen, share, dan subscribe-nya. Terima kasih banyak-banyak yang sudah bantu support di channel Mas Farhan. Semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malak bahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke para sahabat dan teman-teman, di video kali ini Mas Farhan di-share di TikTok oleh sahabat Mas Farhan, disuruh ngebahas sebuah video yang isinya di dalam kontennya uang ringgit Malaysia tidak laku katanya para sahabat dan teman-teman. Dan mestinya kalau para TKW dan juga TKI yang bekerja dekat Malaysia mestinya sudah paham apa yang terjadi dalam konten narasi hoax ya para sahabat dan teman-teman. Dan juga dikasih paham oleh konten kreator juga yang dari Malaysia. Yang konten kreator dari Indonesia mengatakan bahwasanya uang ringgit Malaysia katanya tidak laku di negara, katanya anjlok, dan juga Indonesia lebih diakui berbanding ringgit Malaysia karena sudah bergabung dengan bridge. Macam itu para sahabat, kurang lebih narasinya macam itu. Jadi di sini para sahabat dan teman-teman, kesimpulannya menurut Mas Farhan, mungkin dari 2024 memang ringgit Malaysia sudah melambung piu gitu berada lebih tinggi gitu. Karena Mas Farhan tahu sendiri ketika 2023 memang ketika pengiriman biasanya 1 juta kirim ke Indonesia, itu mata uang penukarannya sekitar 303 ringgit, 309 ringgit, kadang-kadang 310 ringgit. Tapi semenjak 2024 itu kirimannya ngirim 1 juta ke kampung Mas Farhan, itu uangnya 1 juta malah di bawah 300. Mau tahu berapa? Pertama Mas Farhan yang ngirim itu yang gaji yang first time Mas ngirim itu di bulan 2000, kayaknya bulan 6 kayaknya sih, 2024 itu 293 macam itu. Kok kaget ya, kok turun gitu kan mata uang kita gitu kan. Jadi kan kalau para TKI itu mestinya happy apabila penukaran itu dapatnya uang Indonesia banyak, uang Malaysia itu kecil macam itu. Jadi membuktikan bahwa ringgit Malaysia itu lebih kokoh berbanding uang mata kita di Indonesia. Jadi kita itu happy mestinya. Kalau kirim biasanya ngirim 10 juta, boleh ngirim 11 juta macam itu para sahabat dan teman-teman. Dan sampai habis di 2024 itu sampai 1 jutanya 280, 277, 276 pun pernah Mas Farhan ngirim hantar duit ke Indonesia itu para sahabat dan teman-teman. Jadi sampai sekarang di tahun 2025 yang last time Mas Farhan gaji itu ngirim 1 jutanya 278 para sahabat, 278 ringgit. Jadi ringgit Malaysia itu masih kokoh dibanding di tahun sebelumnya. Bahkan mata uang kita sendiri yang katanya banyak para TKW yang ketar-ketir ketika gabung kepada bridge akan mau menjadikan mata uang Amerika senilai Rp5.000 macam itu. Rp5.000 kurang lebih RM1.50 macam itulah duit Malaysia. Itu pun yang menjadi gerbakan. Di situ narasinya memang menjadi takut para TKW dan TKI. Dan sampai sekarang itu masih sudah bergabung, sudah resmi jadi anggota bridge,
masih belum ada kepastian ada kenaikan apa gitu, gak ada lah. Jadi teman-teman penasaran seperti apa videonya yang dikasih paham oleh konten kreator dari Malaysia, yang konten kreator dari Indonesia itu mau menyebarkan berita hoax gitu. Jadi ini dia videonya. Ringgit Malaysia tidak diakui di negara ini dan justru rupiah Indonesia paling dihargai di negara ini. Waduh, negara mana sih itu ya teman-teman ya kira-kira? Dan dari mana sih sumber beritanya itu? Gua nggak mau asal menyampaikan berita tapi gua nggak ngelihat kebenarannya bagaimana teman-teman ya. Oleh sebab itu kalian tetap di sini tonton video ini sampai selesai dan Sebab tu dia di Phuket, dia nak tukar duit. So dia pergilah ke money changer di sana. Tapi malangnya, money changer kat sana tak terima duit ringgit Malaysia. Dengan Betul ke duit ringgit Malaysia tak laku dekat luar negara? Itulah dekat media sosial seperti TikTok, Instagram dan Facebook berkaitan dengan duit ringgit Malaysia tidak diterima dekat Thailand atau Pakistan. Sebelum saya nak cerita lebih lanjut, saya nak tekankan dekat sini bahawa kenyataan yang keluar atau video yang tular dekat media sosial seperti TikTok itu adalah peristiwa 2022 di mana semua negara terjejas dengan inflasi yang meningkat secara mendadak. So, Malaysia adalah salah satu negara yang terjejas akibat inflasi yang meningkat. Tahu tak, pada tahun 2022, kadar inflasi seluruh dunia meningkat secara mendadak. Faktor utama peningkatan tersebut adalah disebabkan kenaikan harga makanan, peningkatan permintaan seiring pembukanya ekonomi pada tahun 2022 diakibatkan COVID-19 dan peperangan antara Rusia dan Ukraine. Apa itu inflasi? Jadi sini saya akan ceritakan sedikit berkenaan dengan inflasi. Kalau korang berminat dengan video yang lebih panjang, korang boleh tekan link YouTube saya dekat bio. Inflasi adalah pengurangan kuasa dalam pembelian mata wang. Apabila kadar mata wang jatuh, ia akan memberi kesan pada harga barangan dan perkhidmatan dalam satu tempoh masa, di mana harga barang dan perkhidmatan akan meningkat. Inilah yang disebutkan sebagai inflasi, yaitu ukuran menunjukkan kenaikan harga barang atau peningkatan kos sara hidup dalam sebuah negara. Jadi, pada tahun 2022, kadar inflasi di Malaysia meningkat sebanyak 2.3% daripada sebelum ini adalah 2.2%. Bukan Malaysia je tau. Ada 5 negara dengan kadar inflasi yang tinggi. Yang pertama Venezuela dengan kadar inflasi 222.3%. Yang kedua adalah Sudan dengan kadar inflasi sebanyak 220.7%. Yang ketiga adalah Lebanon. Kadar inflasi adalah 206.20%. Dan yang keempat adalah Zimbabwe dengan kadar inflasi sebanyak 131.7%. Dan yang terakhir adalah Turki dengan kadar inflasi 73.5%. Jadi, orang cakap kadar inflasi di Malaysia memang meningkat pada tahun 2022 dari yang sebelum ni. Tapi, tidaklah seteruk dari negara-negara yang saya sebut tadi dengan kadar inflasi yang sangat tinggi. Benda ni viral dekat Indonesia. Mereka ingat ringgit di Malaysia tengah turun diakibatkan video-video yang tular pada tahun 2022 dan kini tular kembali pada tahun 2025. So, ini adalah artikel yang tular dekat TikTok dan banyak TikTokers dari Indonesia yang membahaskan masalah ini. Saya bukan nak cakap apa, tapi korang kena buat research dulu sebelum bahas sesuatu isu. Takut benda tu, sekarang zaman digital dan zaman viral, TikTok pun mempunyai penggunaan yang luas. Jadi banyak isu-isu yang lama naik semula ke FYP. Dan pada masa yang sama, ramai pula TikTokers yang membahaskan masalah tersebut. Jadi pesanan saya kepada TikTokers di luar sana, jika ingin mengulas sesuatu isu, pastikan membuat research terlebih dahulu supaya tidak menimbulkan kesalahfahaman. So, dulu memang peristiwa yang buruk bagi semua negara termasuk Malaysia dan negara-negara ASEAN yang lain. Tapi Malaysia kini dah buka buku baru mereka dengan peningkatan mata wang dan pelaburan yang tinggi dalam negara mereka. Pengumuman kepada semua ringgit adalah mata wang tercorot di Asia selepas yen. Tapi itu bukan berita tahun 2023 ke? Silap lah. Tahun ni tahun 2024. Semula. Pengumuman kepada semua. Ringgit telah menjadi Asia Best Performing Currency setakat ini. Baru betul. Tapi kan aura tahun 2024 dengan 2023 ni dia macam lain sikit Sebab
masa ringgit punya value drop pada tahun 2023 tu, ramai-ramai muncul macam cendawan nak jadi pakar penganalisis kewangan tukaran asing lah. Masing-masing memberikan idea carta tu, carta ni Masa Google chart buat silap tu, ramai orang tak puas hati. Katanya, tak, itu Google betul. Sampaikan Google terpaksa minta maaf dan mengaku diorang silap. Kan? Tak apalah, jom saya bagi pandangan saya. Kenapa buat masa sekarang ni ringgit menunjukkan pengukuhan yang sangat ketara lah. Hingga penganalisis boleh mengatakan bahawa ringgit sekarang ni adalah best performing currency dekat Asia. Okey, kalau kita tengok carta ringgit dia sebenarnya mengalami peningkatan yang agak signifikan dan juga drastik bermula pada 22 Jun. Tapi sebenarnya kalau kita perhatikan betul-betul, peningkatan value dalam ringgit ni dia dah berlaku sepanjang 6 bulan. Okey, dekat sini saya akan sharekan pandangan saya lah. Antara short term factors ataupun faktor jangka pendek kenapa kita nampak berlaku kenaikan yang sangat drastik dalam value ringgit ni. Yang pertama adalah steady OPR. Maksudnya OPR ni dia tidak berubah dan dikekalkan pada 3%. Kenapa steady OPR ni dia sangat penting? Yang pertama sekali sebab dia akan membolehkan perniagaan membuat jangkaan ke depan terhadap kos meminjam dekat Malaysia ni. Every time business nak buat investment, dia kena pinjam duit. So dia kena track dan dia kena buat jangkaan terhadap kos meminjam lah ataupun interest rates. Mana faktornya sangat ditentukan oleh OPR. Samping dia memberikan kestabilan kepada perniagaan domestik, dia juga akan mampu menarik investors luar untuk melabur dekat sini. Tapi kita kena ingat juga kejayaan untuk mengekalkan OPR pada 3% ni dia sangat berkait kepada sama ada kerajaan berjaya mengawal inflasi ni di bawah 3.5%. Dan cabaran utama untuk kekang inflasi ni daripada melonjak dengan begitu tinggi adalah rasionalisasi subsidi bahan api. So kalaulah inflation berjaya dikontrol, ini bermaksud OPR juga akan kekal hingga hujung tahun 2024. Yang kedua pula, semakin kita bergerak menghala ke penghujung tahun 2024, prospek Federal Reserve dekat Amerika Syarikat untuk menurunkan diorang punya kadar faedah tu semakin tinggi lah. Dan apabila diorang turunkan kadar faedah sementara kita hold kita punya OPR steady dekat 3%, ini bermaksud policy rate differentials, iaitu perbezaan antara kadar faedah US dengan kadar faedah Malaysia ni menjadi semakin rendah. Sepanjang tahun 2023 yang lepas, kita nampak kejatuhan nilai ringgit ni dia agak ketara lah. Sebab apa? Ada policy rate differential yang sangat tinggi. Apabila Federal Reserve menetapkan diorang punya interest rate dekat upper band iaitu 5.5%. Dan juga yang ketiga, saya percaya benda ni pun sangat penting, iaitu tindakan bersama Bank Negara Malaysia dan juga GLCs untuk membawa pulang semula keuntungan luar negara ke Malaysia. Sebenarnya keadaan ni dia telah mewujudkan satu artificial demand bagi ringgit Malaysia tapi dia juga sangat penting. Kenapa tau? Sebab dengan kita buat benda macam ni, kita tidak perlu menggunakan kita punya reserve untuk menahan kejatuhan ringgit tu. Sebab itulah untuk tahun 2024 ni kita tidak nampak lagi sebarang kejatuhan yang sangat drastik dalam bank negara punya foreign currency reserve. Sebenarnya foreign currency reserve ni dia pun ada nilai psikologi dia yang tertentu tau. Sebagai contoh lah, katakanlah kita punya ringgit ni dia semakin drop dan bank negara cuba menahan kejatuhan tu dengan menggunakan diorang punya reserve, maka diorang punya reserve ni berpotensi untuk jatuh even di bawah 100 bilion US dollar. Jadi kalau speculators nampak benda ni berlaku, apa diorang akan buat? Ada possibility diorang akan short the ringgit. Short position di dalam currency ni bermaksud akan dia untuk menjual. Kemudian pada masa akan datang dia akan beli balik dengan harga yang lebih rendah. Dekat situ dia akan buat profit lah. Jadi guys, saya percayalah ini antara faktor-faktor jangka pendek yang telah pun mempengaruhi nilai ringgit buat masa ni. Di samping tu ada juga faktor-faktor jangka panjang yang kita kena bagi perhatian untuk memastikan bahawa nilai ringgit ni dia terus stable pada masa akan datang. Dan untuk itu mungkin saya akan cerita dekat video yang lain. Okay guys, itu sahaja buat masa ni. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa share dan like video ni guys. Nah, itu dia para sahabat dan teman-teman videonya yang kita sudah simak. Jadi katanya abang kreator daripada Indonesia, katanya mata uang ringgit sudah tidak laku. Macam itu, pernah datang ada sebuah video juga. Ya, dan juga dikasih paham juga oleh konten kreator dari Malaysia. Dan itu
walaupun melemah itu di tahun 2022 dulu. Sekarang sudah 2025, mata uang ringgit memang sangat menguat menurut Mas Farhan. Dan di sini juga banyak fakta-fakta ya. Semisal mata uang ringgit itu tidak laku di negara lain, ataupun mata uang ringgit itu melemah, macam rendah penukarannya, mungkin para TKW dan TKI ataupun dari mana ya, jiran-jiran di Bangladesh, Nepal, Pakistan, banyak masih lagi orang lain yang datang untuk bekerja ke Malaysia. Terutama Mas Farhan sendiri dari Indonesia, ngapain bekerja di Malaysia lagi kalau mata uangnya sudah menurun gitu kan. Lebih baik bekerja di kampung sendiri macam itu. Tapi kenyataannya para sahabat dan teman-teman, sampai saat ini masih banyak orang yang bekerja menjadi buruh kasar dekat Malaysia ini, yang bekerja dekat bangunan, yang bekerja dekat restoran, yang bekerja dekat kilang. Itu masih banyak orang pekerja asing dari luar negara, karena mata uang ringgit dekat Malaysia itu sudah tinggi para sahabat. Dari 2024 memang sudah tinggi, sampai 2025 ini masih tinggi penukarannya. Kurs ringgit ke Indonesia itu masih tinggi banget para sahabat dan teman-teman. Jadi mungkin videonya sampai di sini. Apabila ada kata benda yang silap, Mas Farhan minta maaf sebesar-besarnya. Mohon dibenarkan di kolom komentar. Mas Farhan pamit diri, undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.